Ilitum Lumsayar mate Rongmanpi asor. Itum an ko-an lone kesung jo langtha. Non nangchiribom itum MP Tuliram Ronghang. Itum CM. Kelangtha jo, itum aphan lo-an arat atum kesung. Lang kethe pen itum bojar pen vang. Siksak rapik lo non. So-arlo atum aphan pu tong ne lang pakap ni siksak kamo. Kelangtha jo kethe keding atum. CM, EM atum. Amreng Parai asor la-an itum aphan kesiksak. Lason lo itum lason ke. Itum thekpo. To, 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 puan ho. Pura waro. Hai ho, pune pine do. Lanet pali chau. Mele. Kerak lo ko la. Oh, kerak lo. Lo himut ku ber lo kok. Lo dang yong lun lun dah. Te kedam te mate yo, rapiung te lo. Ada up, out, no, oh, no. Apura heno boko. Apura o nai la. Turun lo dei ho. Nanglitum ahavar along kachingthur avepelang pu mo pen het jong sitame nanglitum chepaklanglo. Lasi non Team Karbi Anglong mate non kedobom asorkar CEM sir lapen kadokave EM kethe keding atum aphan nangli ahin pen kopilo kachiningri dun kangtung? Kachiningri kangtung abang ke ong ong olo, sitame itum ladak ove ko-an one itum ladak kedodun sita ladak party ahin pen itum aphan akerap abang ke kechetheklong ke kom ulang. Itum ove mi atum ai. Lasi non itum EM sir aphan lapen kethe keding atum an sitame kachiningri dunji, itum ladak arong aphan abang tovar abang ke kenangsot. Lapen itum bojar punon, kesuk un-e punon, itum kachepon ta siksak dokok. Lasi anisi het itum kepho ponnang, itum lang kethe pen ajok itum sarpimar mate itum sarmar sitame lang pen itum ko-an one itum kesiksak. Lasi Arnam nangkanghon kajinso pensi itum kejoklo pusi itum si chematha thuranglo. Lasi nanglitum ta theklongpo tahai mane laso video. Lasi nangtum la kanghon kajinso pen itum aphan Sajar mate itum la rong throksi arong aphan itum aphan kangjinso pen tovar me-et pen lapen delong pamesen pen itum kedam kevang lapen itum arong ta isi osomar atum bihek thihek atum ta do. Lasi itum ladak arong school ta ave. Lasi labangso a-school ta dak nangkebi aphan ta nangchiningrilo lapen kachiningri ason dolo sitame nanglitum asar atum ta nanglitum laso video kelang pen le nanglitum koson ma nanglitum ning kangsam pen nanglitum ning duk pen nanglitum labangso arong aru along nangkacherapji aphansi nangchiningrilo. Ahin pen la-ansi ingtonlo. To, aphrangsi ladak Am-i pen Amreng adak mate Amreng Parai ahavar along barsi hejong sitame nelitum la nanglitum akesung mate la lang kekap kesung aphuthak la social media along nelitum sitame theklonglo. Lasi laso aphuthaksi nelitum dak nanglitum ahavar an nanghumrilo. Lasi laso aphuthak ko-an ahoklo mate bang ko-an abangphusi laso akesung along chetongdun nanglo, nanglitum than pachinidun tha. Ahoklo, nelitum dak Amreng pen Am-i adak kedo atum ke akesung ke nelitum si kechechinilo, nelitum si kesunglo. Athema lapu le dam ta langroi, pu le dam ta langroi. Amat nangke kekap nangji pu ta dolong ave, pu ta dolong ave. Lasi nelitum kesiksak olo setame nelitum kachematha ateng te nanglitum ahin pen isonbak nangrap asonte pusonsi nelitum ning chethelo. Lapen nanglitum nanghumri asonte pusi nelitum mathalo. Athema nanglitum non puthot pining le thot ta nanglitum si haiponbomlo. Lasi ning arong parlo. Methang si kahailo. Lasi nanglitum nelitum ahavar aphan nanghumri pen nanglang asonte lapen lahei akesung keboi along nangrapdun asonte pusi nelitum ar-ilo. Lasi nanglitum kadokave council asor atum aphan chiningrilo. Lapen kenangsot non akehai media akorte alanglitum nelitum along kevang apot ta alanglitum aphan ta churulo lapen ning chingduklo. Pan ajak keding gari motor avepin pen akeng pen kevang pen alanglitum dak nelitum along nangle pen nelitum aphan lahei nangkarju apot nelitum alangliphan ta churulo. Lason thakthaksi non iphrang ivangji apor anta nanglitum CEM, EM pen danglok nelitum a-MDC Rina Terangpi alangli setame nelitum aphan nanglang pen nangrapji bon pusonsi nelitum ning chethelo. Lasi neli nanglitum aphan kachiningri neli lamthe la-ansi ingtonkoklo. To lapen ladak Am-i pen Amreng adak rong ko-ansi kedolo lapen komantu an ave pensi nanglitum laso ahavar along kedo kapathir chenglo. Nanglitum than thu-ik tha. Ahoklo, kedo kethak alam le mathadam pulote nelitum ke 1961 2 malom alam pensi nelitum ladak rong senglo. Lapen laso arong nelitum non an abangke ningkan 30, ningkan 50, 60 si kedolo. Lasi setame nelitum aphan thangnat ta, government atum thangnat ta nelitum aphan nangkerap avelang. Lasi nanglitum aphan chiningri le thotlo, nelitum akesung ke arong abangke nelitum Nelitum arong det lapu kali, nelitum arong det ta don phokep throkkep do. La-anchot ta kali nelitum ahavar along akesung ke arong abang ta Amtuk, Rongparbi, Rongmanpi, lapen dak nelitum Lumsayar, lapen ke Sarocha, lapen Umtap, la rong throksi ni, rong pho rong throk arat atum ke la-ansi nelitum kesung chechak nangbomlo. Nanglitum a-PS ke konatlo, lapen konat MAC, MP, MLA konatsi nanglitum PS kapurilo? Nelitum lahei abang ke ahoklo. Nelitum MDC ahut pu abang ke nelitum dak Sarocha pusi nelitum aphan pithik pilo. Lapen Sarocha ta joklonglo. Lapen nelitum MP MLA pu abang ke nelitum kedam nang pen, kilometer ingkoi susi ajak si nelitum dam namlo, Amreng parai kap nangji. Ha Mukhim, lasi Mukhim a-PS alongsi nelitum vote ke MP MLA a-vote ke nelitum thap dam nangkoklo. Nanglitum la-an ningkan phokep throkkep dodet aphi ladak ha ASDC movement pen non BJP sorkar triple engine pu asorkar alanglitum kachipu engine sorkar betai kethom phli pho lo kachelar, laso angbong pen komane arleng kethe EM, CM mate kaprek kaprek arleng kethe, party kaprek kaprek pen nanglitum arong nangkahumri dolo ma? Nelitum semetang un-e, pupe ta un-e, nelitum Congress ahut George Milik batai si nelitum arong vangput la nalang lapen apar ke kaprek atum ke jat party along ta vangvepin lang. Oh, alangli George Milik EM kevang ahut nanglitum aphan kopine nangkachechak tekang do ma? Nang pine nangkerapji, nangkepiji lason nangkachechak tekang do ma alangli? Alam ke ningje tekang do, athema alangli nangkerap tekangji puke pu Amreng anatthu hanging bridge don ja-e nangselam pipo puson alam kaningje tekang do kedo, setame alangli koson pen one ama alangli suntuklo amatsi alangli ta nangrap thekthedetlo. La Hengjeng Bridge abang ke nanglitum aphan nangrap thekthedetlo ke di? Thekthedetlo.